Caay pakalayap cangra to sapa'orip ni Yis salikaka i cangraan. 因为他们不懂得什么叫因信称义的救恩，所以他们对那个律法重于救恩，所以他们就轻信心重行为。Ina salikaka, onian sapaini ni Pawlo sakacecay, sapasifana' cangraan, sapasifana' kita sa polong. Sakatosa haw i, miliyaw sa ci Pawlo a pasifana' i cangraan, miliyaw sa ci Pawlo a palali kitanan, oya kapono hananay o cecay mitena'ay to Kawas ato tamdaw, cecay a la'ed salikaka. Yo mitena' koni a takoto to Kawas ato tamdaw haw i, caay ta caloway a mingata ko tamdaw i 'ayaw no Kawas salikaka mapolong. Mafokil cangra a milongoc ci Yisan. Mafokil cangra a milongoc to fangcal a 'adingo. Mafokil cangra a caay ka fohat kiya kaharateng nangra salikaka. Pakayni kiya matena' kiya takoto haw i, caay ho kawani kaala, tira ya i faloco' nangra. Dengan a cecay ci Yihowa Kawas ko paso'elin niyam sanay salikaka. Pakayni ci Pawlo, pakatengil ci Pawlo nai Episo. Aya, itiya ho, keridan mako a salikaka. Aya, itiya ho pasifana'an, hatira pasifana'an mako i tamowanan a salikaka no Korinto a kiwkay. Kirong tanosa i matengil, pakatengil kako caay ho kafana' kamo to masamaan ko pa'orip ni Yis i tamowanan saw. Ira ho kiya mitena'ay toya nanay a mafana' kako, misafaloh kako a mafana', miliyaw kako a mitalolong kako a mafana' to paini niya a dengan a wawa no Tapang ci Yis Kristo saw. Sa polong, ira ko miharateng no iro a waliken alaen niya a takoto sa ci Pawlo cangraan saw. Hatira kini atinay i 'ayaw no mata haw i. Sa ka'araw kita, sa pakahapinang kita toya ma'araway nira salikaka mapolong. Matiya o sowal itini i 15 tangasa 16 a tosil. Sowal ni Pawlo kitanan. Tahanini yo miasip cangra to mitilidan ni Mosi a rikec i, matahepo ko faloco' nangra. Nikawrira, mato sowal a matilid i fangcalay codad to pakayniay ci Mosian. Ano pasayra i Tapang ko tamdaw i, mafohat ko faloco' ningra saan. Ito sowal sa salikaka mapolong. Ano ira ko mitena'ay i 'ayaw no mata no mita. Ano kamay to, ano tipolok to haw i, caay kahapinang no mita ko minengnengan no mita. Matiya o maan, matiya o cimikit, mikaniay kiyami, cilamalawhayanay kiyami, ala han kiya mikani kiyami, caay paka'araw salikaka. Matiya o mapohaway. I matini ci Oseng a minengneng kitanan. Ika ira a mikani kiyami. O, pahapi, naka cici to i panal a ciwlo. Mahaen to salikaka. Yo pitena'ay a tapolo i kitanan. Caay pakahapinang kita ko ma'arawan, o ma'arawan no mita. Maisa pipan to no mita salikaka. Aratek, morawraw to piketon no faloco' no mita salikaka. Yo matena' ko kita haw. Ano tena'an no mita ko mata tona a parakat basa kita. Tiro tisyo, parakatay to pampaw siyo hananay. 那个雨刷是坏掉了，就是那个泥沙，那个叫做什么？车的玻璃，看不到嘛，影响判断。Ara, sitosa kita to, sima, ara, tamdaw, ara, to loma'. Ito biasa kita kaya 面罩 hananay, makarateng to sa misaka to 割草机. Ona han mafokil to a mi操作. Ya 面罩 haw i, 打扰，因为那个里面碎石那个草，对不对？ Sa, semot, ya 面罩. So, kapinay, anak, cecay, kina cecay, ano miseperit. Ay, mipalomaan no mako, ina cela, hana, semot, kilang, sa, wa, tako, 很贵的买，很贵的，很辛苦的种，很用力的等它长大。 Kina cecay, hana ko miseperit. Now, so, kahapinang salikaka ma'araw. Saka ma影响 pipantuan no mita. Mahaen ko sowal i Palan ko ita sa mapolong. Tapi ma'araw ita 10 sa mapolong. I 'ayaw, o caay paso'elin ci Yisan ato i ikor paso'elin ci Yisan ci Pola, caay ka salikaka mapolong. O pinangan, o pitoor ni Polo ci Yisan. I 'ayaw no caay paso'elin ci Yisan haw i, ci Polo, o to ko 'icel nira mirepet to Kristiyan hananay, mirepeten nira ko Kristiyan. Betul na i parofoan salikaka. Pacefoay a tooray ci Tapang a tamdaw saan. Mikadi'ang to kiwkay salikaka, ci Polo. Araw na i demak tilid, fangsa a mitiliday i demak hananay, pinangan ni Polo. Ikawira, i ikor. Yo, ya panta lalan ya Damasko ci Polo, paka'araw, paka'araw ci Yisan han, caay to kala sa kiya 'orip ni Polo salikaka. Oyanan to ira to kiya malalokay, marokay a faloco'. Pati ona, malikatay no namal kiya faloco' ni Polo salikaka. Ira ho. Nika caay to kala salikaka. Ko pasifana' ni Polo. Ko paini ni Polo. To 'alomanay a finacadan no Yotaya, tamdaw sa mapolong. Ano caay pata'araw kahapinang ni Polo a ma'araw ci Yisan haw i, ci mapolong, anini haw i. Dengan a cecay Matay, Marko, Luka, Yohani, ma'asipay no mita. Fangcal a codad. Alatek, ano caay pakalayap, caay ka so'elin ci Polo ci Yisan haw i. Tangasa matini, caay ka asip no mita. Ikor to demak hananay, pakayni i loma', tangasa itini i Filimon hananay, asipay nira a fangcal a codad, i fa'elohay, katatangan. Sakatosa haw i, nawiro a waniken alaen niyam hatiniay, tapoto, i 'ayaw no mata no mita. 影响我们的发光 salikaka. Mitena' koya 'etil no 'orip no mita. O maan kiya mitena'ay to kiya salikaka mapolong, caay paso'elin hananay, 信的怕 saan. 24, tangasa 14 ato sowal saan. Ira ko hatiniay a pafaloco'an niyam saka, caay paseka kami a somowal. Caay ka matiya kami ci Mosian a mitahepo to pising. Mitahepo to pising ci Mosi to sakacaaw a ka'araw no finawlan no Israil to nika lahedaw noya 'etil saan salikaka. 14 sowal sa, nikawrira, caay ka fohat ko faloco' no Israil a tamdaw itiya. Tahanini a matahepo ito ko faloco' nangra yo asip to katelengay a katelekan a codad. Nawhani, deng pakayni i nika lacecay no tamdaw aci Kristo ko sakafohat no faloco' saan. Ira ko hakono, i asip kita i 12, tangasa 14 kosin no sakatolo. tosa no Korinto haw i, masa kita ma'araw no mita miasip kita hakiya. Masa pasifana' no fangcal a 'adingo kita hakiya. Sowal no Pawlo, paso'elin to saan ci Yihofa kamisamaan to Yotaya a tamdaw. Nawiro miliyaw sa mipaso'elin saw, matiya ya kalafian, dadaya kemicecay a pataneng a, citanengay, ci'icelay a kapah, hananay kina tamdaw. Todong sa a mikilim mikongkong to fawahan na Yis. A milicay ci Yis, masamaan kiya sapa'orip no yan hananay a sowal no miso saw sa kiyami. Oya Yotaya a tamdaw, ya kapah ci Nikotomo hananay. Paso'elin ko to ka, nawiro miliyaw sa masofoc saan. Mahaen kira sa 50. Ira to tanges sa ma'araw ya kasi kita. Tanges sa i matini, 10 a mihecaan, 20 a mihecaan, 30 a mihecaan ko paso'elin na ci Yisan. Tanges sa i matini, wata kahalafin ko picamol no lihay, wata tahatini. To pilipayan, misa'opo kita. Nawiro hanan na caay ka misowal kami sa, caay paso'elin, so'elin pa, caay paka, itini fa, so na mapaso'elin, saan hakiya. 我们一直是基督徒，怎么还会不信呢？那慢慢 sa ko sowal no Pawlo kitanan. So'elin to sa 50, pakayni to, o maan paso'elin kina ci Yisan. Rada pakayni to sa'angaw kina to Kawas, pakayni to pitolon no mita, pakayni misa'aponer ko faloco' no mita a milongoc i ciranan. Paso'elin kina salikaka ma'araw no tamdaw, mafana' ko Kawas kitanan. Kawrira sa 50. Matiya o to pilipayan a sa'opo no mita, aratek sakatolo a pilipayan, aratek sakalima a pilipayan, micamol, mikapot kita to lihay. Yo romadiw kita sapahemek a radiw, haw i, salikaka ira pi'ami sanay no mita kiyami, 不管有没有 'ami， 我们都会有 'ami， 对不对？ 不管那个什么谱上面有没有，上面最后有没有 'ami， 我们都会 'ami。 实际上不一定是正确的，才能够。 Mitolon kita salikaka, mi'ami kita salikaka. Ikawrira, herek sa ano kita haw i, miso, mako sa kita salikaka, herek. 那么阿们之后，那么祷告之后，你说你的我就做。 Mahaen kita sa 50 ma'araw. 50. So'elin, paso'elin hananay haw i, caay itini kongoh no mita. Kinapila kita mipaini ci Osen kita sa 50. Nanay itini i pono' no mita haw i, papicomoden itini faloco' no mita. Ira kiya so'elinay, so'elin mako sanay sa 50. Aka itini miteli itini pono' no fongoh no mita. O telaay itini faloco'. Ta yo patorod to kita i 'ayaw no Tapang, Tapang, Tapang haw i, o lalomozan ta haw ta, 很放心 kami 交托。 Amin ta haw i, ira ka hinapot a faloco', so'elinay ka. So'elin kana, honto kana. Rata ira ho kiya faloco', kiya hinapot kiya faloco', ako lacay. Mana'ay a patorod i 'ayaw no Tapang. Naw a mana'ay, mana'ay ka paso'elin. Mihatala ko faloco' kira, wata kahansin ko pitengho hananay. Aratek pani, aratek inin. Caay ho pakalayap kita to sapaini no Tapang kitanan. Karo sakisem, sakafaloco' caay, sapaso'elin sa 50. Ako tamdaw hananay, kita. Caay paso'elin sanay sa kita kami. Misayapay aca, o pitena'ay ko sapalemed no Tapang kitanan. 不信是因为常常因为过度的等候太久，所以你信心就摇动。 Cila tayra kami isin, ca salikaka, solit sa, itiniay a somo a tayni i ngoyos, ngapa nira a mapasadak ko liha. Cici salikaka, pa, piwit pa. Ira ko sapo, ngapa i ngoyos, mana a somo saw. Ala sa kita, ya, lo, ya, kami, solit saan, 1年 sa. Wata, 1年 ko salikaka. I Taying, ya, i Niwing, adada i Niwing, haw i, 几个月 haw i, matiya, adada sa, i Taying salikaka. Kira, adada sa, satikotiko saan. I Niwing, i Taying, i Niwing, i Taying, 1年半 salikaka polong. Sa, ay, kaadah saw. Mararo, makesem kiya faloco' salikaka, so'elin to salikaka polong. Maro, oray. Oray salikaka. Sowal ko fangcal a sowal kitanan. Hatiniay ho. Ira ca mafelin to kitanan. Yo malawat ko romi'ad hay, sasorikor ka kita a minengneng hay, wata ko sina'it dapa sa kita salikaka. Ano pasakat to ya mikansiyaay a faloco'. Nanay, miliyaw sa ko so'elin kita to Kawas a polong. Sa, mina'ayay a faloco' salikaka, ya kapodo, nanay. Tengay, ya tir, sapafelin to pa, tireng no mita ya, tir hananay. Katarenca ko kolecang haw i sa polong. Mina'ay salikaka. Mafana' kita to sowal sa kita polong, wata harateng kita micamol, mikapot to lihay, harateng a paso'elin, mitengil to sowal, fangcal a codad. Mafana' kita sa kita polong, kaya mana'ay kita a mifalin faloco', 不愿意改变，不愿意。很多道理我们是不知道，我们都知道，我们还会引用其他宗教的这些的智慧。 当然，我们爱的是这个。我跟你们说，当然我们很难，我 ira 一个， 那个黄鸿升是吗？那个怡华的孩子是不是？还是苏瑞？是哦。Pafeli na i kangko cira kami, pada saat ko cima cira, ya, lukiya, sekian keluar. 我的，我的 saan. 我大概2岁半这个，他有那个所谓的我，以我为中心，还来，有吗？Ko sananay a faloco', tamdaw, 很奇妙这个。 Paka'araw to ya solipak kami kahengangay, 可能是那个谁的，约翰哥你们家的吧。那个是阿伯的，不是我的啦，saan. 我，请你相信我，那个是别人的。如果当我们有孩子去到别人家，看到一样的鞋子，请把它赶快藏起来。等下就会有革命发生，大战。他不愿意，不愿意给。 也不愿意想，不愿意接受。Matiya cima salikaka, iti Yohanes 5 a cefang kiyami, iya ka cecay 38 a mihecaan, a cecay a cecay a tamdaw. Nafoy sa itini itini no ya fanaw kiyami, ya 池子 a Pistar sananay. 38 a, 30. Mata Ma'araw ci Yis toya a cacaan. Nafoy sananay, pakacolong ita, salikaka mita. Icay han Yis cingra. Mafana'ay sa ako a tahaw. 50. 很奇怪, pilicay ni Yis cira nanaw. Tayra kita piliso', pita'os to adadaay a mihomong kita salikaka mita haw i. Licay han kita, mangalay sa a tahaw, han kita milicay. Fofo han salikaka kita salikaka, ano aratek han to sowal. 你连安慰都不会安慰，还问我说你要不要痊愈？说不说。 Naw iro a mahaen pilicay ni Yis. 更奇怪的是，那个 adadaay a tamdaw. Mangalay sa a tahaw han ni Yis a milicay, mas pasa'of nira. Masaan. 约翰福音第5章说得非常清楚，不是吗？比如你愿意痊愈吗？你的肺结核，不是说，不是你的气喘。当然愿意啊，可是你回应什么？没有，我已经好多年了，那个池子摇动的时候，我正想要跳下去，别人那个神灵见的就比我先跳进去。 Kiyami, icay han ni Yis, mangalay sa a tahaw han ni Yis, roma, kalacowa, paca'of. 50, miliyaw kita miharateng sa, naw iro mahaen paini ni Yis kitanan. 一个人的习惯，sa matini ano 38年的 ko pinangan no mita mahaen, 假如这是牙膏好了，可能我们是把牙膏你们大家都早上的时候起床， O roma sa pakayni a ikor ko roma haw. Ci Yakaw kiyami. O roma sa masada. Ito tatawangan, ito haen sowal. Paka'araw ko cima, ito sa ikor, ito nga'ayay saan. Saan ni sowal, nga'ay saan. Maringes, mapoh to, maketer kiya faloco', makainged to. Now, 习惯被建立越久，改变的机会越少。 Oniya adadaay a salikaka, 38 a mihecaan. To romi'ad, ala no tamdaw patay itira i la'eno noya, 那个池子的旁边，每一天这个， ira ko，人家照三餐给他送饭吃，现在还有老人日托，对不对？中午会送餐，不是吗？以前那个花东新村有这个服事啊。Nimaan han kiya salikaka mapolong, mihay kiya faloco', ira ko mihosiay i takowanan, ira ko pakaenay i takowanan. Ato adah to haw i wa. Mikilim ko katayalan. Micaliyaw ko saka roma. Awaay ko pakaenay i takowanan. Adada to kako haw i, awaay papaseraan, ira di sisepotay, di 三级医院 ay. Adah so kako haw i, o masaka'orip nako. Mana'ay koya salikaka, ma'araw na salikaka. 也许是这样子 salikaka. Ito masaka'orip. Araw to han ira ko tolon no mita. Ira ko ya paini no salikaka. Milongoc kiya to Tapang, Tapang a, matini miketong ko faloco' ako. Nanay niya mihecaan hay, tarikoray no niya mihecaan a romi'ad. Miketong kako i 'ayaw no miso a mitolon. I fa'elohay a mihecaan haw i, mi'awac kako tiya fa'elohay a romi'ad, fa'elohay a mihecaan haw i. Mirima kako tiya fa'elohay a mihecaan haw i. Nanay, mafalic ko 'orip mako, mafalic ko pinangan no mako. Malay kako misa'icel to mama sa kita. Tada salikaka mapolong. Yo fotel sa mata to sa dafak haw i. Kinapawan no mita kina cinalay a harateng nira salikaka mapolong. 就说我们是这样想的，现在节目一些。我们不愿意放下我们的权利，进入到新的环境，就说我不愿意走出我的